Kardom ili runing tikathar kini ada pabirta angton pen arjupon. Monit ache theke maduta dovervi asonsi Dr. Manmohan Singh sitami bang sopir thepen jiutanglo. India Prime Minister Ahud Isi Kemandun Congress asong pen Dr. Manmohan Singh pirthe amonit lapen song party pen cheokang si pirthe pen abitanglo. Karlitang Dr. Manmohan Singh tong sekot akiso kelong pen medical emergency AII MS New Delhi ponlo sitami Dr. Manmohan Singh aphan un edatsi matijong ni phain kora trokarni porphai sirke prachitima por malamahut pirthe pen cheuponlo. Karlitang Dr. Manmohan Singh arta ningkan sirkep kebrai hini arta kipling pensi arong chewai ponlo pusi birta pangdakpon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Karbi Anglong Autonomous Council Kechari Chief Executive Member Tuliram Ronghang Kejap Ponalong Akimi Bangkit Home Executive Members Kepek Pontu. Dr. Tuliram Ronghang Kejapon Karbi Anglong Autonomous Council Kechari Along Banghini MAC Kangbura Kiling Lapen nominated MAC Mukut Mohanta Atumphan EMR Pupen Pasunsi Akimi Bangkit Home MAC Aphan EM Peklo. Laki Tilotoma Hasnu EM in charge DRDA Adult Education, Technical Education and Legal Metrology. Lapen Kachirong PP EM in charge Sericulture, Library, Printing and Stationery. Lapen Madhurya Dhekil Phukon EM in charge Cooperation, Town and Country Planning and Town Committee Affairs. News Report, Karbi Anglong News. Ingding kri siru rangsana sarpukar chomai piajaimek nithom ke chok mesen pen ke pachunpon. West Karbi Anglong Hamren constituency arsong pathu aklamalong rangsana sarpu amiasong atumpen matijong achiklo niphai ingkora ke thom arni pen ingdeng kri siru rangsana sarpukar chomai pi pangcheng ponsi niphai ingkora phornian nithom ke chok talonpon. Nini ke chokar nialong ada por phainar kebra achitima por rurangsana sarpu lapen than thili arnamaphan chethok chejir ponsi ang hoilang pong lapen vomut vokan mesen. Lasopi bong oilun thap ke plangalun phelo ke plangalun hei hui chipate ponthusi anongwe singmirjeng longmirjeng lotun amalin peman ponsi jaimek mesen pen pachunpon. Radamai pikepado ponjialong kadokawe Araratum sitami nang cetodun nang jiputa tiripi mai phusenot rong parpen tuning riponthu jaimek ni thom ke chokar ni along reception committee mai phu khon sing pator kongchun bang bor imbe don mai phu hemai pator dihin rim bang khor sing tokbi central committee mai phu senot rong par don mai phu khon sing tiso kongchun bang mon sing be kurusar chandra sing tisotum chetongdon borthai sopen Priyanka Balmiki Karbi Anglong News. Ini ladak nanatum Karbi Anglong dia talapen Karbi Anglong ni natum ini tuman sekali koton keben misen ma nanda kita dapat teman ni nam sama kan kadom ni tu kadom. Jadi ini tum ramcina tarpu akan kadom karbi lagi ini tu pini tu kalau lo piningan jengke sian lo kita pini bangke Rati tekrong pakai baile meli ramcina tarpu bukan bangke jadi dulu. Lapen hanwe bangke aging tu misen lapen angkin ta misen. Lapen aku la nong krem tu dak itu nok baria long rial namlo lata la bangka bukan misen pak itrat dolbar pang nulo. Lapen aku aliam kapan jiki wo bangka akan mipit lata dolbar pang nulo baka pak itrat hanwe aku itu tamisen. Lapen aku telohor aku kan mangta elata tudi pina ave meten lapen aku domi telong chora banta lata amud akan meten tudi pina ave lapen aku hala sokmi lata amud akan miet tudi pina ave lapen aku hala astong lama tanon na piki laga bo bukan sudah masih nongke namam tu ben kita singkulo lata amud akan miet tudi pina thang ave Jadi ini tu kado kami lah longri anaman, luset po luset kartoan itu tinggal di tiban kardom kasih
ke bukan ke cinap bo bang ke pini na jolang la ti pini son ba ke tung do ko gine mate ke to no ne buthe ke dalo ta ana ma pa ke ni dalo la ti ke ka ti putha bang ke la mu bukan la pen ke ka dom ka ti ku ta ra tung do an bang ka ya de lo la ti la huya bang ke mi chen no ti ni li pa ti ni the don na ka chu putha abang ke ni le tu na ka plan de plan Rantina tarpu ke plan la hello le tum Karbi Anglong li mate Karbi the tum le tum lun ave temo ave ningri ningla ti ke dunang dinan ni ti kai ke ajo wang ni wang sa le tum ka tora lun ave temo ave adam the atar the lun the kan the la ton ti du la ti Rantina tarpu la pen tong tari chu ji wai si an sia ko bang haladak ang tong long jing wai pen to nang Rantina tarpu ke ti sia tak damuda nang nun thani temo thani ha Karbi ka da ka so ki hem chu to ke e lun ave temo ave bisar ave kidar ave ningri ninglak tai ta hisung ke lak hi do la poti nang dam tha lun temo thanam tha puti dam tina tar ko banan toi pen e nang do lo dak lang pampi laga ti ti theng lang tuna ti lo than kang lo la pana ko wang thu tu te long ri tre ni dam pet pen dak nok bare long ri dak te lo hora long ti nang do lo ati te wang cheng te lo hora nang do alang hi lo la hello ta ri so ba sa lo ana mari so ba sa lo nati la ramtina tar po bang har long ang tong chong ni lun ti thang lo wang non pu sia tu nang tum long bi ti du tu lun ti mu nang ding nun tha te nang tum lun ave ti mu ave te nang tum ga dam ti ata de te asu de to wai de la po ti ni lun ti mu nang than la pu alang li ramtina tar po ni pen si ta long bi ti du tu te dam lun ding lun lo pen ting ri yeng long ri yeng at mang ke la ke ri tu min tu ka tu ke tining ang tong ban wang si la ta ti lun ke kan ke khana ba la ke ni thiek pen lang si han to le Matijong ni phain kora phor ni sarang sub circle pen patir pipon si lang ikso mondulia longta Christmas mate hem phujisu amhang ke thekarni talandun bangso ke talon ponalong laper Paris Father John pen meje phain phupon lapen labangso me ke talon ponalong laper Paris Father John pen si arnamalam John angdeng pi isi angdeng so isi lapen cleaner cap an pir thip the angko penta lam ke do lapen lam ke arnamalong si do pu athe pn pon si kache tongdon arara tumpen chethan chiparipon lapen labangso Christmas ahem pu Jesu amhang ke thek arni ke talon dunalong sarang sub circle pen ke do an amondoli chetongdon si ardi pido labangso Christmas hem pu Jesu amhang ke thek arni ke talon pon along ingsamjin pen si me pechun pon chin thong pen Martin le Karbi Anglong news